Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin advance Christmas kahin bol in ahi. Jinga patna khu kum lhung keiya ina kinep nau Christmas Christian chate a dinga ikinepna pen u hung lhung ding ahitan, Pathen chate Kuki chanu chapa te a dinga kum lhung keiya ikinep nau Christmas hung lhung ding ahitan, hiche chungchanga inam sunga thuphon neocha ho vetkhomna ana nei u hitin, amasapen a hi gave leu hen VPC hon thuphon ahin bol uvin, amahon hichea thusoh ahin bolnauva chu ahile, hiche igam sunga Kuki numei pasal umlouvin, alen aneo umlouvin, ibonchauvin kumthah le Christmas chibai kahin bol uve tia hichea hi hetsahna ahin bol uvin. Abana chu hiche lang side na hi VPC ho mama ahin, VPC ahivanga Chongkhozo block hon thuphon ahin bolnau ahin, hichea VPC Chongkhozo block hon thuphon ahin bolnauva chu ahile, achesa 21st December 2024, hiche nia kigin nia kihoulhahna ana nei dungjuiuva chu Chongkhozo block cabinet meeting resolution pass kibol dan dungjuiya, Mister TH Monlal aman a chairman hina dalha dinga ahilouleh president hina dalha dinga lekha secretary pa henga ana pehlutna chu hoitah in akingaito in, ahinla hichea hi boina dang ima aneilou, chule min ahin suboi maimai jeh a hiche tobang decision ala ahi pha akisapoi, hijeh a chu 28 December 2024 nia patna hi apanmun asunjom kit dingin hetsahna ahung kibol e tia chu VPC a kona thulhuh akimun ahi. Abana Moreh lang side na kona thusoh ahin bol dan ho gave kit leu hen, amahon jong ahin sonauva hi ahile Moreh Youth Club ho le HTC ho kithokhoma hetsahna Moreh mipi ho dinga ahin hetsah u ahin, hichea amahon asei u chu ahile, kumlui le kumthah kikah a hi koima jukham sava umlou ding, kholaiya akin khoh tenten aumlou ahile, nungah hihen, gollhang hihen, chapang hijongle lampia moh vah le a, ahilouleh gari neo ho a moh lhai le lou dingin hetsahna ahung kibol e tia jong hi hichea hi thupeh ahin bol uvin, igamsung dinmun hahsat laitah ahilouleh gal inei laitah u ahijeh a chu mihem koima Moreh le akimvel a cheng ho jouse chingthei tah in hinkho mang u hitin, ju le sa a kinopsah louvin, pung 6, nilhah lang pung 6 a kona koima avah le umlou ding. Hichea hi inampin hoitah a Christmas le kumthah akiman theina dingin Moreh le akimvel a um ho jouse lungmong tah a Christmas le New Year kiman theina dingin MYC hihen HTC hijongle hoitah a mo kipon tin gamsung kivengbit ding ahi tia jong hi MYC le HTC a kona hetsahna akimun ahi. Aban kit a chu ahile janhi thusoh ho chu imu diu ahin, gamgi phaiya duty ho hin Melong ho khat ana vouvin ahile, hiche na chunga hi Melong ho hin kiphinna nasatah aneiuvin, eimi ho Senapati District langa jong hi lut theilouvin, lampi akhah uvin, Kuki chate mongmong kagamsung uva nalamlhah lou diu ahi tia mi tampi ana nungsol u jong um ahin, hiche na chunga hi CoTU hon pan alah kit uva inam sunga lamkai jaum tahtah ho kiloikhomna ahi NPO ho toh thu kihouna ana neiuvin, hiche kihouna hi achaina vang aum naipon, CoTU leader ho a kona thulhuh kimu dan dungjuiya chu ahile, hiche kihouna a hi thulhuhna chet vang chu aum naipoi. Ahinla hiche kihouna hi New Year tengle sutjop dingin phatsahna akinei tan, tuletua lamlhahna vang ima koima kisuhboipi lou dingin phatsahna ahung kinei ti ahi, thuso het ahin, aphal lheh jengin, inam lamkai ho, CoTU lamkai ho chunga jong avelin kipa thu iga seiuvin, ahinla hiche chunga hi Meitei ehsan ho hin ajou anal asei kit uva, hichea hi lim jat chom chom ho ahin post kit uvin. Hiche lim ho hi masang lai lim ho ahitan, ahinla jan hi a chu hiche tobanga kivohna jong umlou, hiche tobanga kijepna ho jong umlou, khatvei nivei chu, golhang ho lunghan jeh a chu ana beh khah u ahin, ahinla tua hi amahon lim jat chom chom ho mangcha a, Naga ho tile hen Milong ho lunghan theina ding chana hi post abol lele uvin, eiho thinglhang mi ho hi suhto teitei dinga hi tohgon anei uve ti jong hi mu ahin, hiche jeh a hi masanga kona kana seitan, igamsung uva hi ijet ivei a, imelma dinga kigongsa a um hi tamtah um ahin, ahinla tua hi gal inei pen u ahi jeh in, chingthei tah in vaihom u hitin, inatohna ho jouse a hi lungthim neitah a natong u hite ti ahin. Hichea hi nam lamkai ho ahilou vaile, nam golhang ho, duty po ho ka oimona vang ahipoi, ahinla i duty pohnauva hi ahithei chana onem iso diu. Akoi chu hung jongle gate kisem ahin, highway a gate kisem ahin, hinge, nilhum kei a vang chu kipha jou lou maithei ahi, hijongle Pathen songin kamnem tho hitin, ahung suh, ahung tou i check teng ule, "Hello sir," ga tia. Jana neitah a hi I card ho check ding hihen, gari check ding hijongle, kiphatlamna neitah ahiloule, kisuneo tah a hi na itoh ji diu ahi, ahuti louva ahile, i lamkai ho dinga hi, genthei hahsatna tampi ahung umin, community dang henga hi, eima community ga kisuh nemnem jeng jong hi, i lamkai ho dinga hi thil nom ahipoi, hijeh a chu ahithei ahile, i nam sung uva panla ho hinge, jana sangpen ahung kipe, asun ajana nanghon duty napoh u ahin, ahinla kaga seinom pen chu ahile, la, duty ipoh uva, milham ho ahiloule gari lhaile ho i check teng ule hin, kineosah tah, onem tah a, hichea hi, i houlim uva ahiloule i kihoupi uva, hita chu na itoh u angai. Hiche ga kineosah vanga chu kaneo tai tina hi dehlou ahi. I status chu aum banga um thotho ahi, ahinla ga kinemsah a, ga kineosah a, kamnem cha a mi ga hou hin galjona khat jong ahi ti hi kaga seidoh nom kit in, i project u hi akichai tobang ahitan, ahinla pehdohna vang akinei naipoi, kumlui le kumthah kikah a hi pehdoh dinga tohgon kinei ahin, ahinla tuni chan geiya pan hinla jong aumin, boi jeh in ana kisei man poi, 21 ni a chu ahin peh lhon ahitan, hichea amin hung kitahdoh hi, tuni chan geiya i project uva pan hinla hi, 224 ilhing tauvin, akhatna a hi ahile Kimkhonei Haokip ahin, ama hin 5000 ahin toh in, abana hi Pi Singsit in ama hin 2000 ahin toh kit in. Aban le hichea hi iga het thei diu khat chu project akinei teng le hin, nanghon hita hi pan nahin lah jiji uva hi, i nam sepai a ding hihen, i nampi a ding hijongle tohgon ineina ho alolhin theina hi nangho jeh ahi ti jong hi kaseidoh nomin, tuni a hichea pan hinla teni jong, nachung uvin avelin Kuki Channel family minin, avelin kipah thu kahin sei kit in, kit teng jongle, itiham khat a hiche tobanga tohgon inei uva, project ihin nei uva, igam inam a dinga phatchomna dinga tohgon ineina ho hi alolhin theina ding chan a hi pan hinla kit dingin jong avelin kahin tem kit in ahi. Abana chu CoTU ten thuphon ahin bolnau, hilchetna ahin bol kitna khat u gave leu hen. Hichea hi masanga nupi khat, ihet diu ahin, Meitei nupi khat. Hiche hi thadoh ding ahi, ahiloule hedoh ding ahi, kalunghang e ti ho. Ahinge duty ho chu lunghang nante ahinla. social media mangcha ho hin ahilou louva thu ina post jiji uva hetkhelna ho ahilouleh, hiche hi adan chu Lamka lang ahi ahile ITLF ho doh thei ham, Chandel lang ahi tengle Kuki Inpi doh thei ham, KPI tilhen Kanggui lang ahi tengle hin CoTU ho doh thei ham. Hiche agamkai a leader um ahin, hiche ho hi ga dong chen jiu hitin, hiche tengle chun social media ho a hi i post nom nom post ji leu hen pha ding ahin, hichea Meitei nu jong chu CoTU hon hilchetna ahin bol uvin. Hiche hi masanga, chapang ambulance ana kihal lhate inko chu ahiuvin. Amaho hi Meitei lah a chen thei talou jeh uvin, eiho Kuki chate lah a cheng u ahin, relief camp a um u ahin, hijeh a chu ina hetthem diu ahin, amaho jong hi, ami a chu Meitei ho, rapist ho hi jing jongle, eima nam ngailu a hunga, ama hina a nam a community chu dalha a, eima community a lut dinga hung ahitan, ahithei chana lungset tah a ibol uva, eipao ikihil uva, hita chu pan ilah diu. Hita hi Kuki chaten mi hoidan ithem uva ahile, gal ijo jing diu, tua eima Kuki sunga avaitham ho, ajam mang ho tilhen, avah mang ho jong hi nungkouna dinga ilunglen iput uva, hita chu khat le khat ga kihoitup dan ho hi ithem u angai ti chu ga sei thei u hintin, aban kitna chu Lamka langa jan hi a Centenary Gate na hi, Kuki Anglo War Gate na hi, bomb ana kikoi ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho hi eisunga hiche tobang bol ding vang hi ginmo thei jong koima i um pouve. Ahinla, ikiginmo louna kah uva hiche tobang thu ahung soh ta ahile chun koi hi ding ham tile hiche hi eiho le rapist ho kikah a lheijing ho hiche ho hi ginmo ahi. Ti chu ihetthem jing diu ahin, khamul sao ho, hiche ho hi ginmo ahin, pangal ho hi. Hijeh a chu ahithei ahile, inam sung uva, igam sung uva hung lut ding mihem ho hi hoitah a icheck u angai. Tunia gamgi phai a, panla a, gate na hoitah a pang ho banga hi, tunia jong hi eihon hoitah a Kanggui langa pan alah bang uva hi, Lamka lang hon jong pan ilah uva, ilampiu, igamsung, inamsung hi ivenbit lou uva ahile, khat le khat kikah a hiche ho aum ahile, Christian ihinau status ho jong minsetah a um thei ahin, tua hi Meitei ho hi agamsung u ivet ahile, bomb kikoipeh loi, bomb thang kikampeh loi, dimset ahin, hiche ho hi, amaho gamsung bou a kihe ahin, tunia hi eiho gamsunga hiche tobang ahung lhun kit ahile, army ho jeng jong hin akihoulimnauva hi Meitei ho bou ham kiti a, tua Kuki chate jong hita hi aum ule, amaho jong achom deh pouve ti ho lunggel hi anei thei u ahijeh a chu, ahithei ahile, Christian chate, Pathen hou chate ihiuvin, eiho Pathen helou ho banga itat lou diu ahi ti hi, achaina a kanam mite ho kaga tep nom ahin, tuni achaini ahitan, tuni lhunkim ni ahitan, jing nikho a patna hi kum lhung keiya ina kinepnau, igam boiya, gal le tol kinei a, hoitah a kimang thei hih jongle, iumna cheh uva, ilungthim cheh uva, Pathen penchanpha, Christa penchanpha ho, ilungthim cheh uva, hoitah a iman theina diuvin, naboncha chung uvin Christmas chibai avelin kahin bol kit in ahi. Hiche chan chu tunia igamsung uva thil um ho, neocha update ihin bol thei ho hintin, mabana itiham khat a update louva kho aum ahile, hiche ho jong chu aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.